Ini nwng tabuk kubui da kunu wngjakliya. Ang nini life o tongwi bo kwrwi bo. Tamo nwng kunu phano wngjakliya. Ang nini bagwi uansugwi kabwi mokolni muktwi nugwi bo da nwng mungsa wngjakliya ano. Hamjakha nwngbo ano swrapsa jorao. Tamo a hamjakmarok nini bwkhao pai thangkha hai da ini? Muitu mano nwng bai a jorao kok salaimarok. Nini kokno muitu khai hopung kabo ang. Nini khao kisa phano khairokmarok phaiya da? Aswk sapung hopung nwng bai kok sai time spend khaimani haino se wngsio, haino se wngsio. Ang saimano nwng tabuk boro tong, boro cha, sabo bai tong. Ta phano ang nono kaisa kok sana muchungo. Nwng ani kha bai hai khe thwngmani, nwngbo salsa thwngjaganw. Jora naisingdi, ano sapung hopung mokolni muktwi yorimani nwngbo ma yoranw. Aphuru nwng ano muitu mananw.